Pamiarsa, Pangrauh Rahina Galungan madué tetuek sané filosofis majeng umat Hindu Bali. Ketua PHDI Provinsi Bali, I Nyoman Kenak, ngwedarang eedan Galungan sujatinnyané sampun kakawitin selaé rahina sadurungnyané, inggih punika ring rahina Tumpek Wariga. Sané kaaptiang kramané sida sayan nincapang rasa urati majeng palemahan. Tumpek Wariga dados galang ngentenin umat indik mabuatnyané kawéntenan alam, anggén sarana upakara ring rahina Galungan. Manut dané, uratian majeng palemahan sané dados witning kauripan, pinaka pahan ring sajeroning nangiang rasa éling spiritual umat sadurung ngamargiang rainan. Eedan utamannyané kamargiang ngawit Buda Pon Sungsang pinaka sugihan pangenten, raris kalanturang kantos abulan pitung dina, pamuputnyané ring Buda Kliwon Pang sané kabaos nguncal balung pinaka panyineb. Di dalam Sundarigama udah jelas sekali disebutkan bahwa Buda Kliwon Dungulan ngaran Galungan. Patita sikang jirana semadi galang apadang marwehaken biaparaning idep, kan itu artinya bahwa bersatunya rohani untuk memenangkan dharma itu sendiri. Sekarang kan semua paham, Pak, kalau esensi dari Galungan itu yang harus kita bisa ubah, karena narasinya itu semua paham, semua tahu bahwa Galungan, makna Galungan adalah kemenangan dharma melawan adharma. Kan itu semua orang mengatakan, mungkin anak kecil pun bisa, tapi bagaimana wujud implementasinya kemenangan dharma itu sendiri? Apakah kita saat ini akan berperang dengan yang lainnya kayak zaman Mayadenawa itu kan, kayak itu secara filosofi sudah kita harus ingat itu bahwa kemenangan kita, kemenangan yang kita rayakan ini yang sudah kita lakukan jauh-jauh sebelumnya di saat Tumpek Wariga itu pemeliharaan lingkungan, kan gitu. Itu kuncinya. Dan di saat merebu pun di sugihan Jawa itu kan ada yang namanya merebu. Merebu itu adalah netralisasi alam semesta itu sendiri. Di saat Galungan atau di sugihan itu ada pembersihan Buana Agung dan Buana Alit. Nyoman Kenak ngulengang ring sajeroning ngamargiang Galungan, utamannyané pisan sida nelebang becik Tri Hita Karana. Dané maosang, tetiga pahan Tri Hita Karana sané patut katelebang salami Galungan inggih punika parahyangan, setata éling majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, palemahan, ngemit kawéntenan alam, nénten ngusak palemahan sané sida ngawéntenin banjir, miwah pawongan, ngemit pasikian sareng krama tiosan, mulat sarira, sampunang maparilaksana kaon sareng semeton. Ring aab jagat sakadi mangkin, tetiga pahan inucap patut kamargiang becik ring sajeroning manggih kauripan sané imbang. Hendra, Bali TV.